Aduh, nyanda apa-apa. Aduh, pokoknya kita nimau, Pala. Ngana dengar dulu kwa. Nimau, kita nimau. Ngana nimau karna kiapa? Itu no. Banya kita dengar, abis vaksin, kage-kage saki, kage-kage mati. Ngana dengar dari mana? Di televisi. Televisi? Saluran mana? Di Indosiar. Ku menangis. Ngoni jangan tlang manta-manta deng itu berita-berita yang blum tantu butul, kage itu hoaks. Ini vaksin supaya ngana pe imun tubuh itu jadi lebe kuat. Jadi itu virus susah mo bajangke pa ngana. Aduh, kita tako kwa, Pala. Ngana nyanda usah tako. Justru dengan ngana nyanda vaksin, ngana tu yang mo rugi. Ngana so susah mo baku dapa deng orang-orang. Karna kiapa? Iyo no. Karna samua so vaksin, samua so tako mo baku dapa deng ngana. Jang kage-kage ngana yang bawa virus, to? So susah baku dapa deng orang-orang? Iyo. So nimbole sambarang ja baku dapa kalu blum vaksin. Termasuk baku dapa deng Astuti? Termasuk baku dapa deng Astuti. Ngana ada suka-suka to pa dia? Kiapa Pala tau dang? Tau no. Pala ini bukan yang sayor. Jadi kalu kita so vaksin, nyanda apa-apa ini kita baku-baku dapa deng Astuti, Pala. Hari-hari lei ngana ka sana, Pala kase. Pala pe kamanakan komang kwa pa dia. Oke dang, Pala. Di mana kita mo vaksin? Ngana laju jo ka balai desa skarang. So sementara ini. A few moments later. Nah, bagimana? Ada rasa apa? Rasa lebe fresh, lebe semangat. Iyo no. Apa kwa Pala bilang? Jadi, boleh kapan kita pasiar pa Astuti pe rumah ini, Pala? Kiapa mo tunggu lama-lama? Besok ngana pigi. Napa depe undangan kaweng? Jangan lupa datang. Astuti. So mo kaweng.